Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь азы еиҳа иалкаау ажәабжьқәа шәзырдыруа есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Иахьатәи ҳдырраҭара шьақәгылоуп абарҭ ажәабжьқәа рыла. Афон Ҿыц имҩаԥысит ашьапылампыл азы жәларбжьаратәи атурнир. Рафаель Аршба игәалашәара иазкыз абокс азы ареспубликатә турнир хыркәшахеит Аҟәа. Каратэ Фудокан азы аицлабра. Адырраҭара «Аспорт адунеи», 10 шықәса ахыҵра иазку ҳанҵамҭа. Раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы имҩаԥысит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Рафаель Аршба игәалашәара иазкыз абокс азы ареспубликатә турнир. Иара еизнагеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә иреиӷьыз аспортсменцәа аҿарацәа. Атурнир мҩаԥысит мышкы иалагӡаны. Уи алҵшәақәа ртәы шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Раԥхьаӡа акәны абокс азы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Рафаель Аршба игәалашәара иазкны имҩаԥысит ареспубликатә турнир. Уи еизнагеит 11 инадыркны 16 шықәсанӡа зхыҵуа Аԥсны иреиӷьу абоксиорцәа. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны иқәгылеит 10 парак. Атурнир аартра иалахәын Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистр Инал Габлиа, аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариаԥҳа, амилаҭтә олимпиатә еилак ахада Валери Аршба, абокс афедерациа анапхгара, Рафаель Аршба иԥа Даур Аршба, иара убасгьы абокс азы ҳаҭыр зқәыз аспортсменцәа. Шәыдысныҳәалоит иахьатәи атурнир. Сгәыӷуеит, иахьа ақәҿиарақәа аашәырԥшуеит. Ари еицлаброуп, шәымшәан, ҳара жиуриҵас ҳахәаԥшлоит, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, агәабзиара раԥхьа инаргыланы, ишәзыԥшызааит иреиҳау аиааирақәа, мҩамш шәықәлааит, иҭабуп. Рафаель Аршба иԥсы ҭазҭгьы 90 шықәса ихыҵуан. Иара абокс азы раԥхьатәи ишьаҿақәа араҟа ижәбо аҽазыҟаҵарҭатә зал аҟноуп иахьыҟаиҵаз. Зыҟаҵаҩыс диман Аԥсны абокс ашьаҭаркҩы аринг аҟны ақәԥаразы инарҵаулан атехникатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥызгоз азыҟаҵаҩ хада Фиохарис Харлампиди. Рафаэль Вартанович Аршба был заслуженный работник физической культуры и спорта Абхазии. Он являлся боксёром, много трудов в области спорта проводил в Абхазии. Обычный турнир, внутренний наш, внутриабхазский турнир, просто почтить память Рафаэля Вартановича. Тут небольшое количество участников, ну, такие все хорошие абхазские боксёры. Рафаель Амԥар абжьаратә школ даналга ашьҭахь Москватәи абаҩрҵәыратә институт дҭалеит. Хара имгакәангьы еизго Асовет Еидгыла аҿартә команда даланы Москва дачемпионхоит. 1957 шықәсазы Аҟәаҟа дгьежьуеит, араҟа иара қәҿиарала далгоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт. Анаҩс кыраамҭа инеиԥынкыланы азыҟаҵаҩыс аус иуан ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҿы, нас директорс. 1976 шықәсазы абаҩрҵәыреи аспорти рзы Аидгыла зегьтәи аӡбарала Рафаель Аршба Ешыратәи аспорт база еиҳабыс дҟаҵан. Эта база уникальна, потому что аналогов в мире такой базы не было, не только в Советском Союзе. Это было ЦСБ СССР. Если были первая база, там вторая база, это была центральная. Вот это всё он построил, проработав там 32 года. Иара убасгьы изныкымкәа Аԥснытәи еизго акоманда анапхгаҩыс дарҭахьан. Урҭ ықәгылон еиуеиԥшым адунеи зегьтәи ачемпионатқәеи, адунеи ахраҿақәеи, аолимпиатә хәмаррақәеи рыҟны. 1977 шықәсазы Америкеи СССР-и имҩаԥысуаз адунеи зегьтәи абокс абзиабаҩцәа реиԥылараҟны Асовет Еидгыла абоксиорцәа аиааиуеит. 10 наших боксёров поехали в США, и там такой произошёл бой между двумя командами. 8:2 советская сборная победила. Он являлся начальником команды. Его там встретили знаменитые боксёры, есть фотографии с Джо Луисом, там он вместе рядом. Его признали гражданином трёх американских городов. У нас дома сертификаты лежат. Атурнир мҩаԥысит мышкы иалагӡаны. Ари аицлабра амҩаԥгара аидеиа рызцәырҵхьан шықәсқәак раԥхьа Аԥсны аспорттә еилак анапхгара. Ҳаԥхьаҟа аҳәаанырцәтәи акомандақәа адыԥхьаланы жәларбжьаратәны аҟаҵара ргәы иҭоуп. Ҳаԥхьа иааиуа ашықәсаны хәыҷык инырҭбааны, убас иҵегь наҟтәи акомандақәа адҳәалан, убыс имҩаԥаҳгарц ҳгәы иҭоуп. 10 парак иақәнаго акапатә ауп, иалхны иреиӷьқәоу Аԥсны ахәыҷқәа иҳамоу ақәԥаҩцәа убырҭ иалкааны убра иқәҳаргылеит. Атурнир аӡбаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан апрофессионалтә боксиор Баҭал Ҷыжьиа. Иара иазгәеиҭеит, ԥҟара еилагарада ишымҩаԥысыз аиндаҭларақәа, насгьы аспортсменцәа аԥышәа ҳаракы шаадырԥшыз. Никаких минусов нет. Я сбоку судил, Дети боксируют хорошо, достаточно на хорошем уровне, нет грязных боёв, стараются соблюдать правила. Спасибо организаторам этого турнира за то, что делают такие турниры и развивают бокс в республике. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Владислав Ҵкәуа, Ераст Хиба, Сандро Харчлаа, Рамин Коркиа, Гьаргь Гиндиа, Даниель Дбар, Оскан Мурадиан, Баграт Ҭаниа, Беслан Дачиа, Армен Минасиан. Иара убасгьы атурнир аҟны далкаан аԥаратә ҳамҭа ианашьан Баграт Ҭаниа. Рафаель Аршба иҭаацәа рыхьӡала далкаан аҳамҭа ирҭеит Армен Минасиан. Акыр шықәса инеиԥынкыланы ақалақь Афон ҿыц имҩаԥыргоит Павел Кокиниди, Анри Шамбеи ргәалашәара иазкны ашьапылампылтә турнир. Аиҿкааҩцәа есышықәса мҽхакы ҭбаала имҩаԥыргоит. Аҭыԥантәи акомандақәа реиԥш атурнир иаҭаауеит Урыстәылатәи акомандақәа. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Адица Заӷариаԥҳа. 1998 шықәса раахыс еиԥмырҟьаӡакәа Афон ҿыц ақалақь аҟны Анри Шамбеи Павел Кокиниди ргәалашәара амш иазкны ашьапылампыл азы жәларбжьаратәи ахәыҷтәы қәыԥш чемпионат мҩаԥыргоит. Есышықәса уи рхы аладырхәуеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аспортсменцәа қәыԥшцәа. Урҭ қәрала 2013-и 14-и шықәсқәа ирыҵаркуа роуп. Афон ҿыц ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Харабуа инаҵшьны иазгәеиҭеит аспортсменцәа ҿарацәа есымша адгылара шрырҭо. Мы помогаем футболу. Это всегда было и всегда поддерживается. Всегда спорт у нас в Афоне поддерживается администрацией города во все времена. Гагратәи ашьапылампылтә команда азыҟаҵаҩ хада Роберт Басҭанџьан иазгәеиҭеит аспортсменцәа қәыԥшцәа ашьапылампылтә дәаҟны рхы бзианы ишаадырԥшуа. Игры были все интересные, четыре победы. Вот в финале только на последних секундах проиграли 3:2. Но это бывает детский футбол. Главное, мальчики поиграли, ещё один шаг вперёд сделали. Мы первый турнир в Гаграх такой же, заняли третье место. Здесь в Афоне второе место. Ну, надеемся, сами понимаете, дальше до первого места дойти всё-таки. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи, иара убасгьы асасцәеи аҭаацәеи ақәҿиарақәеи аманшәаларақәеи рзеиӷьеишьеит. Мы вас всех поздравляем с завершением турнира имени Павла Кокиниди, Анри Шамба. Желаем вам всем стать большими чемпионами, хорошими людьми, чтобы вы стали все лучше, чем ваши родители. Анаҩс ихацыркын анашьаратә церемониа. Ачемпионат аԥҟарақәа инарықәыршәаны, имариамыз ашьапылампылтә еицлабраҿы 2014 шықәса иаҵанакуа аспортсменцәа рыбжьара ачемпионат аҟны иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаан Гагрантәи акоманда ахәмарҩы Алмас Барцыц. Афон ҿыц ақалақь аҟнытә иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа дыԥхьаӡан Нарҭ Ҵкәуа. Иреиӷьу ахьчаҩбжа Дмитри Шевченко, Аҟәатәи «Абазга» ахәмарҩы. Иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа далкаахеит Разан Хынҭба, Очамчыратәи акоманда иалоу. Атурнир аҟны еиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа далкаан Максим Карпов, иреиӷьу ахәмарҩы Леон Ҳагба, Гагрантә. Ахәаԥшыҩцәа иалыркааз ҳәа дыԥхьаӡан Борис Оҭырба, Аҟәантә. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны актәи аҭыԥ ааныркылеит Очамчыратәи ашьапылампылтә команда «Ерцахә» ахәмарҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Гагратәи ашьапылампылтә команда, ахԥатәи аҭыԥ Аҟәатәи «Абазг». Иара убасгьы 2013 шықәса иаҵанакуа рыбжьара иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаан Наур Ԥкьын, иреиӷьу ахьчаҩ Игнат Цәышба, Афон ҿыцынтә, иреиӷьу ахьчаҩбжа Аслан Цәышба, Аҟәантә, иреиӷьу ажәылаҩ Максим Карпов, Афон ҿыцынтә, иреиӷьу ажәылаҩ Март Қьырҭбаиа, Гәдоуҭантә, иреиӷьу ахәмарҩы Дмитри Бениа, Гагрантә. 2013 шықәса зхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ ааныркылеит Гагратәи ашьапылампылтә команда ахәмарҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ Гәдоуҭатәи акоманда, ахԥатәи Аҟәатәи акоманда ахәмарҩцәа. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Урыстәыла абокс афедерациа анапхгара Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ҳамҭас ирырҭеит арингқәа хәба. Ԥхынгәымза 22 рзы аспорттә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәубаз арингқәа ԥшьба Аԥсны араионқәа ирзишеит. Урыстәыла аспорт аминистр ихаҭыԥуаҩ Одес Байсултанови, абокс азы жәларбжьаратәи ассоциациа апрезидент Умар Кремлиови, Урыстәыла абокс афедерациа амаӡаныҟәгаҩ хада Татиана Кириенкои, Урыстәыла абаҩрҵәыреи аспорти атуризми ахеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Константин Бочарникови иҟарҵаз ацхыраарала Аԥсныҟа иааргеит абоксиорцәа рҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәа реиқәыршәаразы иҿыцу хә-ринг. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак ахантәаҩы Џьамал Гәубаз агәыӷра ааирԥшуеит арҭ арингқәа рҟны адунеи зегьы рҿаԥхьа Аԥсны ӡырызго аспортсменцәа шааӡахо. Мы прежде всего хотим огромное спасибо сказать замминистра спорта России Одес Хасаевичу Байсултанову, Омару Кремлеву и Татьяне Анатольевне и Бочарникову Константину Игоревичу. Им всем огромное спасибо за помощь, за поддержку во всех моих начинаниях и направлениях. Огромное спасибо. На этих рингах мы надеемся, что будут рождаться такие чемпионы, как Харитон Агарба, Саир Качарава, Чежи Адлейба. Это для нашей страны это великие спортсмены международного уровня. Жәлар реизара адепутат, акультуреи аспорти аҿари рызҵаарақәа рзы апарламенттә хеилак ахантәаҩы Вианор Бибиа инаҵшьны иазгәеиҭеит Урыстәыла аспорттә министрра иҟанаҵаз ацхыраарала Аԥсны абокс знапы алаку аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи рзы ишхәарҭа ду. Сегодня замечательный день. Джемал Резович изыскал средства и с помощью Министерства спорта России приобрели пять профессиональных рингов, которые он раздаст разным клубам. Это хорошее дело, это залог успеха маленьким детишкам, которые будут заниматься спортом. Аԥснытәитәи абокс афедерациа ахада Ҭамаз Гергьдаа ҭабуп ҳәа реиҳәеит Урыстәылатәи рколлегацәа иҟарҵаз ацхырааразы. В первую очередь хочу поблагодарить Бисултана Одесса Хасаевич за оказанную помощь. Это является замминистром спорта Российской Федерации, а также Кремлёва Умара Назаровича, президента Федерации Международной ассоциации АИБА, и Кириенко Татьяну Анатольевну, генеральный секретарь Федерации тайского бокса России. За такую оказанную помощь нам, Республике Абхазия, спортсменам, являющимся действующими бойцами, которые представляют нашу Республику Абхазия. Также большая благодарность нашему руководству спорта в лице Джемала Резовича Губаза, который активно помогает нашим спортсменам, и наши спортсмены чувствуют эту поддержку. Также хочется поблагодарить наше всеобщее руководство республики, которое старается для молодежи дать те возможности, которых, допустим, в какой-то момент у нас не было, да, было тяжело, а сейчас они, эти возможности появились, а эти возможности есть. Ахәыҷқәа иахьа иҟоу жәбоит, дара ихахәаԥшуа ирбоит ацхыраара зрымоу, аидгылара зыҟоу, ус ахәыҷқәа ианырбо аидгылара ҽакала аспорт аҿы, абокс аҿы иазныҟәо иалагоит, убыс хәыҷы-хәыҷы иаҳагьы иманшәаланы иҟалоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь иааиԥмырҟьаӡакәа абокс азы аихьӡара бзиақәа аадырԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит абокс азы Урыстәыла жәларбжьаратәи аӡбаҩ категориа змоу Валери Арлан. Очень большой скачок, и продвижение идёт по, значит, всем параметрам, то есть по техническому обеспечению, по экипировке. Это большой шаг вперёд и большой рывок. То есть есть всё, то есть бокс у нас развивался именно на энтузиазме, сейчас это всё подкреплено техническими моментами, развитием. Это очень здорово. Большое всем спасибо, начиная от нашей маленькой республики, от отдельно председателя нашего Госкомспорта и всем людям, кто проводит и профилирует наш вид спорта. Сильная поддержка для бокса, для развития бокса в нашей стране. Я не помню, чтоб за последнее время получали такие крупные, серьёзные подарки. Пять рингов у нас по всей Абхазии, возможно, нету, а тут за раз сделали такой большой подарок благодаря председателю комитета, за что ему благодарны. Апрофессионалтә рингқәа ԥшьба ашьапылампылтә «Динамо» аҟны азыҟаҵаҩцәа ирызшан, акы аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы иаанрыжьит. Анаҩс, ҳтәылаҿы зымҽхак ҭбаау аиндаҭларақәа рымҩаԥгараан рхы иадырхәарц. Аԥсни Урыстәылеи рфырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак занашьо Витали Александр-иԥа Вольф 50 шықәса ихыҵра игәалашәара амш иазкны ҳҭнықалақь аҟны еиҿкаан акаратэ азы атурнир. Уи еизнагеит 6 шықәса зхыҵуа инадыркны 17 шықәса зхыҵуа рҟынӡа 72-ҩык аспортсменцәа. Атурнир аартра далахәын Витали иаб Александр Вольф. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҟны раԥхьаӡа акәны имҩаԥган Аԥсни Урыстәылеи рфырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак занашьоу Вольф Витали Александр-иԥа 50 шықәса ихыҵра агәалашәара амш иазкны каратэ азы атурнир. Ари аиндаҭлара иалахәын Аҟәатәи акомандақәеи Очамчыреи Галеи рраионқәа рҟынтәи аспортсменцәеи, иара убасгьы Шәачатәи ҩ-командак рыспортсменцәеи. Атурнир еиҿкаан Аԥсны акарате афедерациа анапхгара абзоурала. Аартра ацеремониа иалахәын Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнак Фиодор Наумкини Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнак Дмитри Федотови, Витали Вольф иҭаацәеи. Атурнир аартра аспортсменцәеи аиҿкааҩцәеи рыдиныҳәалеит Витали иаб Александр Вольф. Атурнир иалахәыз фышықәса зхыҵуаз инадыркны 17 шықәса рҟынӡа ирыҵаркуа ракәын. Дара еиндаҭлон еиуеиԥшым акапантә категориақәа 16 рыла, еиҳа зықәра маҷыз рзы аԥҟарақәа еиҳа иԥсыҽын. Урҭ иреиҳаз каратэ азы аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәон. Иааидкыланы рхыԥхьаӡара 70-ҩык инареиҳаны иалахәын. Я считаю, что этот кубок должен стать регулярным. Этот кубок получил уже много внимания со стороны спонсоров, со стороны ветеранских организаций. И я думаю, что мы будем развивать этот кубок как одно из основных соревнований в Республике Абхазия. Атурнир аӡбаҩ хадас дыҟан аӡбаҩ категориа змоу, каратэ азы аԥшьбатәи адан змоу Гоча Гогохиа. Нарушений правил нету, только судейство наше, там молодые судьи стараются, ребята молодые, учатся и набирают опыта постепенно. И наши выступали там в Сочи тоже на соревнованиях Кубок Кавказа, и там тоже судят, аттестацию там проходят, и постепенно набирается опыт. Иазгәаҭатәуп анашьара ацеремониа ихы шалаирхәыз Витали Вольф иаб Александр Вольф. Я занимаюсь каратэ уже 2 года. Мне очень нравится этот вид спорта, он мне подходит. Мои первые соревнования, они прошли в Сочи, и там я взяла первое место. Это был дебютный бой. Четыре боя, и я все выиграла. Александр Вольф ҭабуп ҳәа реиҳәеит атурнир аиҿкааҩцәеи аспортсменцәеи аусмҩаԥгатә иалахәызи. Я очень благодарен организаторам, участникам и вообще всему абхазскому народу за то, что они не забывают о тех, кто ушли без времени. Мы все знаем, до тех пор, пока мы их будем помнить, они будут живы. Все, которые отдали жизнь за то, чтобы мы сегодня радовались этому миру, смотрели, как дети наши подрастают, как они соревнуются, просто живут. Аиндаҭлараҟны еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит Галантә Алекс Чантуриа, Саба Басариа, Акәасқьантә Аслан Уста Ахмедоглы, Александриа Гогохиаԥҳа, Александр Демирџьоглы, Милада Кукуриӡе, Леон Гопиа, Аҟәантә Даниела Щербина, Микаел Туркмениан. Атурнир хықәкыс иқәнаргылоит хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа еибашьра иааз рфырхаҵара аӡбахә даҽазныкгьы аҳәара, аҿар апатриотизм рылааӡара, иара убас аспорт, хаҭала акарате иааннакыло аҭыԥ аҿар рҟынӡа анагара. Адица Саӷариаԥҳа, Лилиан Маршьан, «Аспорт адунеи». 10 шықәса ҵуеит ҳадырраҭара «Аспорт адунеи» аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь ицәырҵуеижьҭеи. Убри аамҭа иалагӡаны аефир ахь иҭыҵхьеит 400 инарзынаԥшуа адырраҭарақәа. Уи ҳаҩнуҵаҟа имҩаԥган иҷыдоу анҵамҭақәа, аиҿцәажәарақәа уҳәа егьырҭ анҵамҭақәагьы. Уажәы шәагәылаҳарԥшуеит 10 шықәса рыҩнуҵаҟа «Аспорт адунеи» аусура иазку анҵамҭа. Ҳтәылаҟны имҩаԥысуаз аспорт хҭысқәа рыхҳәаа аҟаҵаразы адырраҭара «Аспорт адунеи» еиҭах ацыркын ԥхынгәымза 21-азы, 2012 шықәсазы. Убри ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа аефир ахь иҭыҵхьеит 400 инареиҳаны адырраҭарақәа. Еиԥҟьарадагьы аус ауеит. Уи аԥхьаҟагьы адырраҭара «Аспорт адунеи» аус ауан аԥсуа телехәаԥшраҿы. Уи мҩаԥгаҩыс даман Мадина Бганԥҳа. Лара акыр шықәса инеиԥынкылан ари адырраҭара аус адылулон. Иҟалалон Мадина аоператори, амонтажи, ажурналисти русқәа анеилалгӡоз. Лара лоуп ари адырраҭара ахьӡгьы азҭаз шьаҭаркҩыс иамоу. 1999 шықәса инаркны 2004 шықәсанӡа адырраҭара «Аспорт адунеи» аус адылулон. Анаҩс ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә процессқәа ирыхҟьаны апроект аанкылан. Аибашьра ашьҭахь убас иҟалеит, Енвер Арџьениа даҿын, аха иаанижьит убри абра Аҟәа, Гәдоуҭаҟа диасит иара. Нас сара салагеит сышстудентыз, аспорт бзиа избошәа анырба, ианеилыркаа, саладыргеит. Абри ишыҟаҳҵоз, нас Кристиан Бжьаниа аԥсуа телехәаԥшра астудиа адиректор ҳәа иҟан усҟан, Гурам Амқәаб ихаан. Убри дааргеит. Убри иҳәеит, аспорт адырраҭара ҟабҵар сҭахуп, иҳәеит. Мап сымкӡеит. Аха нас ахәыцра салагеит, абри мап сымкит, аха ишԥаҟалои, усҟан ицәгьан. Ицәгьан, избанзар уажәы интернет ыҟоуп, иуҭаху уԥшаауеит, иаразнак уҭалан аинформациа, аха усҟан акагь ҳамаӡамызт, интернет ыҟамызт, агазеҭқәа аахәаны, абас иақәҭыхны, акамерақәа рыла абас ҳалагеит. Усҟан аинтернет ҳамаӡамызт, аха аспутникқәа, телехәаԥшрақәа ҳаман. Убра аканалқәа ирацәаны срыхәаԥшуан, BBC аҿы иҟан «Мир спорта» ҳәа адырраҭара. Аспорт адунеи убри азыҳәан убыс исҭаххеит ахьӡҵара. Ну, аамҭа шаҳнарбаз ала, ахьӡ аанхеит, ибзиан. Аԥсуа телерадиоеилахәыра ихада лхаҭыԥуаҩ Анна Гәниаԥҳа иазгәалҭеит Мадина бганԥала атрадициақәа ателехәаԥшраҿы иахьа уажәраанӡа еихаҳауа ишаауа ажурналистцәа ҿар рацәа. Сара ибзианы сгәалашәоит Мадина Бганба даналагоз, усҟан саргьы аусура ҳаицааит азыҳәан, иахьа хәлаанӡа аус луан, шьыжьынартә хәлаанӡа ашьара лықәӡамызт, абри дахьӡу, дагьхьӡугьы угәахәартә еиԥш. Убри атрадициақәа еихаҳауа иазгәасҭеит, убри лара лынахысгьы, абри аспорт адырраҭара еиҿызкаауа убырҭгьы убас ргәашьамх ҵароуп, зегьы ирыхьӡон. Есымчыбжьа иҭыҵуа адырраҭара аҟаҵара ус имариаӡам. Убри азыҳәан зегь раԥхьаӡа инаргыланы, издысныҳәало дара аспортсменцәа, хымԥада, избанзар дара ирымоуп рхатә дырраҭара, рхатә аамҭа ателехәаԥшраҿы, уи даараӡа ихадоуп. Ҩыџьа аҭыԥҳацәа имаашьоу, Адицеи Асидеи имаашьоу, бзиа избо, шԥасҳәари, зшьамхы ҵароу шәоуп шәара. Убри азын шәара шәџьабаа даараӡа ирацәоуп, ишәзеиӷьасшьари убри абыржәы ишәымоу шәгәазыҳәара анаҩсгьы ишәцәымӡуа. 2011 шықәса рзы аԥсуа телехәаԥшра напхгаҩыс даҭан Алхас Ҷлокәуа. Ари апроект иаарласны ихациркуеит аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Адырраҭара автори амҩаԥгареи идгылан усҟан ажурналистика аҟны зԥышәа маҷыз, аха анапхгара рҟынтә агәрагара зауз Адгәыр Гәынба. Продиусерс даман Гарик Арсҭаа, аамҭақәак рзы арежиссиорцәас аус адырулон Даур Лагәуеи Светлана Ԥалԥҳаи, амонтажҟаҵаҩ Манана Бигәааԥҳа. Хыԥхьаӡара рацәала аԥсуа телехәаԥшра аоператорцәа адырраҭара иадҳәалан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы. Адгәыр иалхра шыҟалаз, ус уҳәар ҟалоит, машәырлагьы ҟалеит ҳәа уҳәар ҟалоит, избан акәзар, сара ателехәаԥшраҿы аусура ҳәа саннеи, Адгәыр «Шьыжьбзиа Аԥсынтәылаҿы» асиужетқәа мҩаԥигон, убри «Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла» дадҳәалан. Сара абас еиԥш аидеиа сызцәырҵит ажәабжьқәа рахьы корреспондентс диазгарц, информациатә дырраҭарахь. Убри азыҳәаны аҭел сизасит ҳаицәажәарц азыҳәаны, абри ахԥатәи аихагыла дхалаанӡа, абри аҭел анықәсҵа ашьҭахь, абри схы иҭашәеит, уара, абри идызгалар, ҳаҽԥаҳшәар, иҟалогь ҳбап ҳәа. Акы азыҳәан сиԥхьеит, дхалаанӡа даҽак сыӡбеит. Ҳаҽԥаҳшәап, иҳәеит, иҟало ҳбап, иҳәан, дақәшаҳаҭхеит, иара иахьидызгалаз сахьымхәӡеит. Нас ателехәаԥшра иакәшеит, сара ишеилыскаауала, профессионал ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥигон акыр шықәса, нас баргьы уахь бадиԥхьалеит, бзианы аус еицышәуан. Аамҭа ансымоу, ҳәарада, сахәаԥшуеит зны-зынла, хәаԥшҩык иаҳасабала исгәаԥхоит, ишышәыԥсахыз, нас аамҭа цоит, ахәаԥшцәа рызнагашьа аформагьы шәыԥсахит, даара исгәаԥхоит. Адырраҭара «Аспорт адунеи» мчыбжьык ахь знык аефир ахь иҭыҵуан хашала. Аԥсны имҩаԥысуаз иаҳа иалкааз аспорт хҭысқәа еизганы, амонтаж азуны Адгәыр Гәынба аефир ахь дҭыҵуан. Анаҩс маҷ-маҷ адырраҭара аҳәаақәа ирҭбаауа далагеит. Иаҳа зҿлымҳара аиҭо далагеит аԥсуа милаҭ хәмаррақәеи аҽыбӷаҟазаратә спорти, иара убасгьы аспорт аветеранцәа ирызкыз иҷыдоу анҵамҭақәа аус рыдиулон. Иахьагьы ари адырраҭараҿы ари атема актуалра амоуп. Ажурналист изанааҭтә мҩа аизҳара ацуп. 2012 шықәсазы адырраҭара «Аспорт адунеи» анеиҭахацыркыз авторс иамаз иахьа Аԥсуа милаҭтә радио напхгара азиуеит, убасгьы ателехәаԥшратә журналистика аанмыжькәа, уажәшьҭа ахәаԥшыҩцәа ибзианы ирдыруа аԥсуаа рышәарыцаратә ҵасқәа ирызку адырраҭара «Ажәеиԥшьаа» мҩаԥигоит. Убри адырраҭара «Аспорт адунеи» ҳәа аҳәаақәа ирҭагӡаны, иара убри иабзоураны имаҷымкәа атәылақәа ҳарҭааит. оператор дансыцыз ыҟан, сымацара саныҟаз ыҟан, иаҳҳәозар, Бырзентәыла, уа бокс мҩаԥысуан, Ҭырқәтәыла, иара убас Урыстәыла ақалақьқәа ирацәаны ҳаҟан, иара убас Узбекистан, Израиль ҳцахьан, усҟан Борис Бакателиа дықәгылон уа, самбо азыҳәан аветеранцәа рыбжьара. Хҭыск убас иҟалеит, Узбекистан, Ташкент ақалақь, 2014 шықәса рзыҳәаны имҩаԥысуан зхақәиҭу ақәԥара азыҳәан адунеи ачемпионат, Денис Царгәыш дықәгылон. Ателерадиолахәыра аҟынтәи акомандировка ҳаҟан. Аккредитациа ҳамаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳазхаҵаӡам, иара афедерациа аҿгьы, егьи жәларбжьаратәи аспорт усмҩаԥгатәқәа анымҩаԥысуа аҭыхра азыҳәан аккредитациа ҳамаӡамызт. Ҳарҭ ахәаԥшыҩцәа реиԥш уахь ҳақәшәеит, Денис Царгәыш дҳацхраан егьины, уахь ҳаҩналеит, аҭыхрақәа акәша-мыкәша акәын иахьҭаҳхуаз, азал аҿы ҳаҩналт, аха зегьы ишҭырхуа еиԥш, абри уа азал дуӡӡоуп, аиқәԥаратә уарҳал уадгыланы иҭухратә алшара ыҟаӡамызт. Роберт Ломиа дсыцын ахаан исхашҭӡом, уи ахҭыс уажәы ааигәагьы еиҭасҳәон. Убасҟаара, гәцаракрала убасҟаара абри аус дазнеит, аԥышәагьы змоу операторуп аҟынтәи акәхап, ахьчаҩцәа гылоуп, унарышьҭӡом, ихкааны иҟоуп. Моментк иԥшаан, дыбжьалт ашә, дыҩналаны аҭыхра дшаҿыз, аккредитациа имаӡамызт, ихәда ихшьызар акәын, аршаҳаҭга ддәылырцеит, сыԥшызар, имахаҭа кны даарго дырхысхысо Роберт икамера кны. Дыҩнырцеит, Денис дықәымгылаӡацт макьана. Деиҭанеит, деиҭанеин, деиҭаҩнырцеит. Ихы ихҭашәа сыздыруам, усҟантәи Ҭырқәтәылатәи ателеканал аккредитациа аман, ишиашоу ицо ефир мҩаԥнагон. Дара Ҭырқәтәылатәи ателеканал рлоготип ҳара ркамера иаман, иадырҷабланы иҟан. Убри алоготип дызлаиацәажәоз сыздыруам, убри алоготип ала, алоготип аамихын, Роберт ииҭеит. Уи еицырдыруа телеканалын, аԥштәгьы ҟаԥшьын, иахьеиԥш исгәалашәоит. Убри алоготип Роберт икамера иеиҭеит, убри ала Денис Царгәыш иқәгылара аҭаҳхит, уа адунеи дачемпионхеит Ахантәраан. 10 шықәса ирылагӡаны адырраҭара аус адызулоз дреиуоуп аредактор Елеонора Коӷониаԥҳа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аспорт адунеи амҩаԥгаҩцәас иаман Асҭанда Оҭырԥҳаи Аслан Џьапуеи. Амҩаԥгара инаҷыдангьы дара иаздырхион анҵамҭақәа. Кипр, Англиа, Ҭырқәтәыла уҳәа жәпакы атәылақәа дырҭаахьан Асҭанда Оҭырԥҳа. Лара аԥсы хаҵаны ахәаԥшҩы игәаҟынӡа инеиуаз анҵамҭақәа злырхион. Аспорт адунеи аҟны аусура иснаҭаз даараӡа ирацәоуп. Иҟан имаҷымкәа аныҟәарақәа, аиҭанеиааирақәа, аҳәаанырцәтәи аҭыхрақәа. Аригьы ԥышәа бзиоуп ажурналист иеизҳара азыҳәан. Нас хымԥада иҟан Лондон ацара, Кипр уҳәа егьырҭ аҳәынҭқарра атәылақәа рахь. Аха еиҳараӡак сара сгәалашәараҿ иаанхаз, са сзы аартрак иаҩызахаз, абри Аԥсны аҩнуҵҟа аԥсуа милаҭ спорт хкқәа, аҽыбӷаҟазара иазку оума, абарҭ ахкқәа ҳанырзааҭгылоз, нас ақыҭақәа ҳанырҭаауаз, сара ииашаҵәҟьаны избеит иахьынӡагәылҭәаау абри аԥсуаа ҳмилаҭтә спорт ахкы, шаҟа хырхарҭа рацәала еибарку, убри сара сзы аартрак иаҩызахеит, насгьы, нас, ҳахәаԥшцәагьы арызнагара ҳалшеит ҳәа агәыӷра сымоуп. Аманшәалара шәзеиӷьасшьоит иахьа уи знапы алаку зегьы, шәусқәа шәықәманшәалахо, ахәаԥшцәа рацәаҩны ишәымазарц шәзеиӷьасшьоит. В первую очередь хочу поздравить Аспорт адунеи с юбилеем. Хочу поблагодарить за качественную подачу информации о спорте. Я всегда слежу за вашей информацией. Мне интересен спорт Абхазии, и основную информацию всегда можно найти на ваших сайтах. Ну, если честно, изменений никаких не хотелось бы видеть. Вроде бы информация подаётся качественно, в больших объёмах подаёте информацию. Побольше хотелось бы видеть, начинающих спортсменов будут показывать. Это будет мотивировать других детей, которые будут смотреть их с экранов телевизоров, и это будет их мотивировать. Многие после таких передач будут приходить в зал, это будет для них своего рода мотивацией. Иахьатәи аамҭазы апроект «Аспорт адунеи» есхәаша аефир ахь иҭыҵуеит асабша ашьыжь аиҭарбара. Адырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшыҩцәа ирыдгалоуп ҳтәылаҟны еиҳа иалкаау аспорт жәабжьқәеи, азҿлымҳара змоу аиҿцәажәарақәеи, аспорт аҟны иалкаау аҟазацәа ирызку анҵамҭақәеи, аҳәаанырцәтәи ажәабжьқәеи уҳәа егьырҭ хра злоу атемақәеи. Ари адырраҭара бзиа изымбо ҳаӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам. аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуа, зегьы-зегьы бзиа ирбоит, зегьы-зегьы иазыԥшуп. Аҭелқәа инсасуагьы ыҟоуп, ианбалаго, изаҟамлои, шәзаламгои ҳәа абас, убри азҵаарақәа исыҭогьы рацәахеит. Аџьабаа рымоуп, убриаҟара иҳарааԥсоит, зны-зынла ус сгәы иаанагоит, абарҭ ҳарцәымыӷхар ҳәа сшәоит, сҳәеит сара, абас ҳахьцәажәо аусураҿы убас расҳәоит, избан акәзар, ҳара ҳаицлабрақәа рацәахеит, ҳаспорт аиҿкаарақәа рацәаны ибзианы иҳамоуп Аԥсны. Прежде всего, я вам хочу за вашу 10-летнюю программу сказать огромное спасибо, поздравить вас с 10-летием. Это одна из лучших программ в нашей стране. Как я человек, возглавляющий сегодня спорт и молодёжь, это моя самая любимая передача, которую я и мои близкие, и моя семья, которые смотрят как бы с удовольствием. Избо абзиарақәа рацәаны иҟоуп, агхақәагьы ыҟоуп. Иарбан гхақәоу? Агхақәа иҟоу абри аспорт Аԥсны иӡырзгақәоз ажәытәқәа ртәы рымшира шәҳәалозар бзиоуп, рҭоурых. Уи ауаа ирдыруазароуп. Сара исгәаԥхо иоуп, аочеркқәа бзиа избоит, нас аицәажәарақәа, иааркьаҿны аицәажәарақәа бзиа иҟаҵатәуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсазы аԥсуа телехәаԥшра анапхгара иабзоураны адырраҭара иалагалан аԥсахрақәа. Ирҿыцын астудиа адизаин. Уи аус адиулеит аԥсуа телехәаԥшра акомпиутертә дизаин Сослан Ҵәыџьба. Иахьа адырраҭара редакторс дамоуп Аруна Чагәаа-ԥҳа. Иара убасгьы апроект «Аспорт адунеи» аус адырулоит акорреспондент Адица Саӷариаԥҳа, аоператорцәа, акоординатор, амонтажҟаҵаҩ уҳәа егьырҭ ацхырааҩцәагьы. «Аспорт адунеи» ҳахәаԥшыҩцәа иазхарҵахьоу, ирыдыркылахьоу, иззыԥшу дырраҭароуп. «Аспорт адунеи» сахәаԥшуеит, даара исгәаԥхоит. Избанзар, са сеиԥш иахәаԥшуа иаҳа-иаҳа ирацәахоит. Уажә 10 шықәса хымҵи, ари аиубилеи хәыҷуп макьана, аха иҵегь ашықәс дуқәа рацәаны иахыҵроуп, избанзар, аҳәынҭқарраан иара аспортгьы, аспорт иахәаԥшуа ауаагьы даара ирацәоуп, убри азыҳәаны егьа џьабаа рбаргьы иҟоу абри аспорт зегь акгьы аанмыжьӡакәа, заҟа рылшо ала ажәлар иддырбалароуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьазы ҳдырраҭара шьақәгылан абарҭ ажәабжьқәа рыла. Абзиараз, иааиуа амчыбжь аҟынӡа.